Helo chi gyd yn rogor, dyma stori fach i chi. Jack a'r goeden ffa. Un tro, roedd bachgen bach o'r enw Jack. Roedd Jack yn byw gyda'i fam. Roedd bach o broblem gyda mam a Jack. Doedd dim arian gyda nhw. Roedden nhw'n dlawd dros ben, ond roedd un peth gwerthfawr dros ben gyda nhw. A'r peth yna oedd y ddiwch. Y broblem oedd, roedd angen bwyd ar Jack ac ar mam. Felly dywedodd mam un diwrnod, Jack, bydd rhaid i ti fynd ar ddiwch i'r farchnad i werthu mwyn cael arian. Doedd Jack ddim yn hapus iawn, ond doedd dim dewis, roedd angen bwyd arnyn nhw, felly ffwrdd â Jack i'r farchnad. Ar y ffordd, cyfarfu Jack a dyn. Dyn bach digon od yr olwg oedd hwn. Dywedodd e, hoffwn ni brynu'r ddiwch. Roedd Jack wrth i fodd yn meddwl, bydd mam yn hapus tro hyn. Dwi wedi gwneud rhywbeth da. Ond nid arian oedd gan y dyn i roi Jack, ond ffa. Dywedodd y dyn, mae'r ffa yma'n ffa hyd. Dos di nhw adre, fe gewch chi ddigon o arian ohonyn nhw. Meddyliodd Jack, wel, mae werth gytro, dydy. Na i drio. Felly ffwrdd o adre gyda'r ffa i ddangos i mam. Roedd mam yn flin iawn pan ddaeth Jack yn ôl gyda'r ffa. Taflodd hi'r ffa allan drwy'r ffenest a danfon Jack yn syth i'w wely. Bore wedyn, edrychodd Jack allan drwy'r ffenestr. Roedd coeden ffa enfawr wedi tyfu yn yr ardd. Penderfynodd Jack y byddai fe'n dringo i fyny'r goeden ffa. Roedd y goeden ffa mor dal a roedd yn ymestyn yr holl ffordd fyny i'r awyr a trwy'r cymylau. Ond roedd angen gwybod beth yn hollol oedd ar ben y goeden ffa. Felly dringodd Jack i fyny, ac i fyny, ac i fyny. Ond pan gyrhaeddodd Jack brig y goeden ffa, roedd castell anferth. Sleifiodd Jack yn dawel bach i mewn trwy'r drws. Roedd y dodrefn, yr cypyrddau a'r byrddau a'r cadeiriau yn anferthol. Sgwn i pwy sydd yn byw yn fan hyn, meddyliodd Jack. Yn sydyn, clywodd sŵn uchel. Rhedodd i guddio mewn cwpwrdd. Daeth cawr enfawr i mewn i'r ystafell. Dwi'n arogl iach, arogl gwaed rhyw Gymro bach, bloediodd y cawr. Eisteddodd y cawr i lawr ar wrth y bwrdd. Ar y bwrdd roedd iar a thelyn. Telyn aur. Dodwa, meddai'r cawr, a dodwodd yr iar wy aur. Roedd yr wy yn aur solid. Doedd Jack erioed i gweld y fath beth o'r blaen. Cana, meddai'r cawr. Dechreuodd y delyn canu ar ei ben ei hun. Doedd neb yn ei chwarae hi, roedd hi jyst yn canu ar ei phen ei hun. Roedd y cerddoriaeth mor swynol nes cwympodd y cawr i gysgu. Neidiodd Jack allan o'r cwbwrdd a chymeryd yr iar a'r delyn. Ond wrth i Jack redeg, dechreuodd y delyn weiddi, Help, meistr, help, mae rhywun yn ceisio fy nwy ni. Deffrodd y cawr a gweiddodd, Dwi'n arogl iach, arogl gwaed rhyw Gymro bach. Rhedodd yn syth ar ôl Jack at y goeden ffa. Dringodd Jack i lawr y goeden ffa, ond dilynodd y cawr yn syth ar ei ôl. Wrth i Jack gyrraedd gwaelod y goeden ffa, gwaelod, Help, mam, help, den ei weld! Daeth mam allan o'r tŷ yn cario clamp o fwyell mawr. Torodd mam gwaelod y goeden ffa a cwympodd y cawr i'r llawr yn glep. A dyna'r ola welwyd neb erioed ar cawr. Gyda'r wy aur a'r delyn hyd, roedd Jack a mam wrth eu bodd a
Roedden nhw'n byw yn hapus am weddill eu bywydau. Digon o arian, digon o fwyd, roedd pawb eisiau dod i weld y delyn aur, a gyda'r wy yn dodwy wyau aur, arian i bawb. Gobeithio i chi fwynhau'n stori. Hwyl fawr!